Molweni emakhaya, samkeleni ababukeli kwijelo i-DTT, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Oorhulumente bobambiswano komasipala bachazwa ngosoqoqosho njengabadala umbhodamo. Usoqoqosho ojongene nemiba yomasipala uthi ukutshintsha usodolophu akusombululi iingxaki zokuhanjiswa kweenkonzo, kungaphuculi nentlalo yoluntu. Oku kulandela umbhodamo oqhamuke kwibhunga likamasipala waseKurhuleni kule veki. Iindawo zokulahla inkunkuma zikhula ngokukhula ezilokishini, nanjengoko iindawo ezibekelwe bucala ngurhulumente ukulahla inkunkuma zigcwele kumasipala waseKurhuleni. Abahlali banyanzeleka ukuba baphile kwimeko engentlanga konke konke nedalwa livumba lenkunkuma. Idoti vele iyasihlupha mntanam, kakhulu, hayi kancane, nephunga elibi. Asikhoni nokuvula amafasitela, asikhoni nokuvula iminyango. Elinye ishishini elincinci kuye kwanyanzeleka ukuba livalwe ngenxa yokungacoceki kwendawo elikuyo. Kubhuza impukane kuyabula neempuku kwiingingqi ezithile kulo masipala, nto leyo inyanzelise ukuba kuvalwe ishishini elisakhasayo elithengisa iikota neetships zetapile. Ibhizinisi kuthengiswa ukudla la tata. How can ungathengisa ukudla endaweni engcolile enje? Asikwazi ukuthi singathengisa cause of akekho umuntu ozojabulela ukudla udoti. Lo masipala oko ujongene nombhodamo wokutshintshwa-tshintshwa kosodolophu nosomlomo susela unyulo lomasipala luka-2021, kodwa usoqoqosho uthi ukutshintshwa kosodolophu walo masipala akunakuzisa zinguqu kwinkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo. There will always be these continuous conflicts which are inherent in any coalition, and it's going to get worse with the coming elections. Enye ingcali imemelela ukuba kuphuculwe indlela abaqhutywa ngayo oorhulumente bobambiswano ngolawulo ukuze kungabikho phazamiseko kwinkqubo yokuhanjiswa kweenkonzo eluntwini. We need what we call a strong administrative leadership, which are non-political, because of we need administrators who are therefore going to ensure that the services still continues to be rendered to the people of South Africa or their local municipalities, besides what we call the political fights that are happening. Phakathi kwemingeni ejongene nalo masipala ngumba wegosa lekomiti kasodolophu elijongene nezimali umnumzana Nkululeko Dunga notyholwa ngokuphanzi ukufaka uxwebhu ngenkcitho yezimali yalo masipala yonyaka-mali ka-2022-2023 ngexesha eliqingqiweyo. Oku kunyashana nomgaqo ojongene nendlela elawulwa ngayo imali koomasipala. Idyunivesithi yaseMzantsi Afrika ingene kwiphulo lokuxhobisa amafama aseMpuma Koloni ukuba akhulise amashishini wawo. Le dyunivesithi ityikitye ixwebhu lesivumelwano namafama equmrhu laseGompo nasekelwe eMonti neziphaluka. Injongo kukuqinisa amathuba okufunda nophando kumashishini wokutyala nokufuya, kuquka neendlela zokuphuhlisa iindlela ezingqingqwa zobufama, ukuqinisekisa ukufunyanwa kokutya okwaneleyo nakwilixa elizayo. Injongo ephambili yolu qhokhwano kukufaka izakhono kuluntu ngeenkqubo zezifundo ezifutshane zaseYunisa. Le nkxaso ikwagxile ekuxhobiseni uluntu khona ukuze lukwazi ukudala amathuba emisebenzi kwanokukhulisa uqoqosho lwephondo. Sihamba phezu kobutyebi, bugcwele ubutyebi apha, kodwa ulutsha luhleli phantsi lusonga izandla lulindele uqeshwa ngumntu othile. Mabafumane izikills, bathathe ubutyebi obu babusebenzise bebobabo. Angaphaya kwekhulu amafama aza kuxhamla kule ntsebenziswano. Ungenelelo luza kuxhomekeka kwizidingo zaloo kopoletyeni. Measure sinayo ne-UNISA iza kusinceda because inceda i-UNISA, izawunceda iGompo Farmers Association, iphinde incede namafama ne-community ngokubanzi. I-UNISA ikwakhuthaza ulutsha ukuba lujonge amathuba kwicandelo lezolimo, kodwa ulutsha luthi akukho lula ncam ukungena kweli candelo. The challenges in this experience layer so far with agriculture is that, as I said, times are evolving, so the ways of agriculture are change, or to do agriculture are changing, right? And having to go out to an older person and say like, this is now how we farm, like nowadays, and they're like, no, I did this way before you were born. Amafama athi ukushokoxeka kweziseko ezingundoqo kwanokungabi nolwazi oloneleyo isengumngeni kwabo baqalayo kweli candelo. NdinguLubabalo Dada kwindaba ze-SABC eMonti. Inkokheli ye-IFP uVelenkosini Hlabisa uthe liqela linenjongo yokunikezela ngomqulu wezithembiso oza kubekela ubala amanyathelo okuphelisa ucimicimi nolwaphulomthetho kwibala iMoses Mabhida eThekwini ngecawe yeveki ezayo. Iya ngokujiya imikhankaso yokhetho oluzayo njengoba amanye amaqembu ezepolitiki aseyithulile imiqulu yezithembiso zokhetho. Abaholi be-IFP basempidlangweni nabo okuheha abalandeli bagcwalisa inkundla eMabhida. Kwamasho abalandeli badele ukushisa bedlubhe imfaniswano ye-IFP. Ngifisa nje ukuthi i-IFP makuthi iyawina sithole amathuba omsebenzi sisuke emakhaya. P ithi okumqoka kakhulu ukubona ukwenza isimo isovuna abatshali imali nemiphakathi yakuleli ngokuqeda uhlelo olucisha konga ugesi nokulwa nobugebengu. I-load shedding ivale osomabhizinisi, kwalahleka imisebenzi, impilo yama nse emndenini eminingi ephelelwe umsebenzi. I-IFP ithi inhlelo zokuthula uhlu lwezithembiso zokhetho zimi ngomumo. Let's not go to the beach. Let us not find ourselves wandering the streets of Durban. Let us go to the manifesto launch, get the message so we can disseminate it. Uhlabisa uthi umsunguli we-IFP inkosi Mangosuthu Buthelezi okhothame ngonyaka odlule ungubuso weqembu kuzo zonke izinhlelo zokhetho. Eyindabeni za-SABC nginguVusi Khumalo eThekwini. Njengokuba kujongwe kuvoto lwalonyaka, imiba engundoqo njengokucinywa kombane, ulwaphulomthetho, uqoqosho, intswelangqesho, ukubalula okumbalwa, imibutho yezopolitiko ithembisa ngokuyisombulula kwimiqulu yezithembiso yawo. Kweli nqaku lilandelayo sijonga amagqabantshintshe emiqulu yezithembiso yemibutho okuza kuthi ga ngoku. Imiba enjengentswelangqesho, urhwaphilizo nokucinywa kombane ichatshazelwa kakhulu yimibutho yezopolitiko kwimiqulu yezithembiso. Usosiba jikelele we-ANC uFikile Mbalula ufunge wathi lo mbutho uza kulwa urhwaphilizo. Abatshwarwe go sa kgathaletsege gore o mang, strong tu abatshwarwe batho ba. Umba okwachatshazelwe nayi-UDM. Can we trust the ANC to fight crime when their leaders are dodging their day in court? Can we trust the ANC to fight corruption when they have been embroiled in one scandal after another? Kusenjalo umbutho we-PAC uchaphazele ezobulungisa. The legal and judicial system must reflect African culture, moral values, patterns of behavior and punishment methods. The current system must be decolonized. I-Freedom Front Plus ithi imigaqo-nkqubo eyayijoliswe ekuguquleni uluntu inceda kuphela abaphezulu kwezopolitiko. Black economic empowerment is not the empowerment of the masses, it's the black elite enrichment system. That's all it is. Umbutho we-EFF wona uthembisa ngokususa ityala lakwa-Eskom. We want to say to the people of Soweto that the EFF is going to write off all the debt that is owed to Eskom for all townships and poor households. Umbutho iDemocratic Alliance usaqhubeka nokulwela ukupheliswa kwenkqubo yokuqeshwa ngobuqabane. The DA has never practiced cadre deployment, it never will practice cadre deployment. Kulindeleke kuba eli liqhube uvoto ngomhla wama-29 kuMeyi nabangeneleli abatsha kwiphepha lokuvota. Kwalapha ezindabeni ajongene nembalela enzima amafama nabalimi eMntla-Ntshona neza kuchaphazela imveliso ephumela ngaphandle, kodwa masiqale evenkileni. Idolophu ethandwa kakhulu ngabakhenkethi Clarence eFreystata yokuqala ekwazi ukuqubisana ngqo nengxaki yocimicimi wombane. Sekuphela iinyanga ezintandathu le dolophu ingachatshazelwa ngucimicimi. Oko zilayitile izibane zale dolophu nanjengoko kulawulwa ucimicimi wombane ngenkqubo yokucutha indlela ekusetyenziswa ngayo umbane. Ucimicimi wombane ochaphazela eli yinto engaziwayo kule dolophu yezokhenketho iClarens. Abahlali bale dolophu babambisene kwiinzame zokunciphisa inani labantu abalahlekelwa imisebenzi ngenxa yocimicimi odala ukuba baphile ebumnyameni. Kusetyenziswa indlela yokonga umbane kule dolophu ngeenjongo zokuqinisekisa ukuba ucimicimi awuchaphazeli lo mmandla. Xa eli lijongene nezigaba zocimicimi, abahlali bakule dolophu bacelwa ukuba bazame ukwehlisa ukusebenzisa umbane ngo-10% uyokutsho ku-20%, kwaye susela ngosuku lokuqala ngoSeptemba kulo nyaka uphelileyo oko le dolophu isebenzisa le nkqubo. What we've done is to install a meter that provides us with real-time data. So when we need to curtail, being requested by Eskom to save and drop our reduction, we have real-time information that we work with, and we distribute that information to the whole community. Abezoshishino kunye nabahlali bayiqhwabela izandla le nkqubo neseyincede amashishini ukuba onge izigidi zerandi. As the rest of the country affected by load shedding, we had to adapt very quickly. Trying not to close our doors. During load shedding, we ran a very big generator, which cost us thousands a month. Abahlali bathi ngokulandela kwabo le nkqubo kuxhamla wonke ubani. Because we've got no load shedding, even the tourists are also coming every weekend. Le dolophu yaseClarens yeyokuqala kweli lizwe ukuxhobisa abahlali ngendlela yokulawula ngokwabo ucimicimi. Abalimi baseMntla-Ntshona bajamelene nomnqantsa wembalela, imvula inamanqaphanqapha, inqantsini yelanga ekhatshwa ngumsinga wobushushu isithwaxa kanobomi izityalo ezifana nombona, iimbotyi neso sijikanelanga isunflower, kwaye ziyatshabalala. Kubonakala kukuncinane okuza kuzuzwa ngexesha lesivuno. Abalimi bathi oku kuza kuchaphazela nemveliso ephumela ngaphandle kweli. Ramu Sophulu ngumlimi wezorhwebo, sele kuqingqithe iminyaka engama-24 engumlimi. Imbalela ebonwe kule minyaka mibini idlulileyo ndawonye nezikhukhula ezathwaxa imimandla iDeelpani neMooifontein kule minyaka mithathu igqithileyo yintsinda abadala abajamelene nayo abalimi. Ulime imbotyi kumhlaba ongangeehektare ezingama-40 eziye zatshabalala ngenxa yefuthe lobushushu. Ngoku nayo isunflower yakhe isengozini xa kunje. 3 years back we got a flood. Last year we got insufficient rain. It was a little bit drought, but it was good. Even this sunflower, if you look at it, it looks as if it's good, but it's not going to fill up with kernels, the whole head here. Yilahleko enkulu kuye le nanjengoko izityalo ajonge kuzo zikwimeko yomngcipheko entshabalalo. I think I'm just going to harvest 0.5. It's a serious blow. The latest harvest estimate was reduced by about 17% compared to last season. Umbutho wamafama kweli iGrain SA uthi le meko inyekenyeke ibangelwa imbalela ingangaqhorhi nje kuphela apha ekhaya, kodwa nakwimveliso ethunyelwa kwamanye amazwe. If the white maize crop comes below the local demand, then we could see prices increase quite significantly. We're not expecting a lot of exports this year. Nkqu nonkcenkceshelo lubonakala lungeloncedo kule imeko nanjengoko luluma epokothweni kwaye namanzi enqongophele. Sithanda ukulumkisa abantliziyo ezi-ethe-ethe ngeli nqaku lilandelayo. Iqela labafundi belali yaseDinokana kufuphi naseZeerust lingcungcutheke phantsi kweemeko ezibeka ubomi emngciphekweni kwiziko lolwaluko elingekho mthethweni elasiwa kulo ngaphandle kwemvume yabo, betyhola ukuqhathwa ngugxa wabo bebefunda naye. Bathi babethwa yure nganye ngabakhwetha kweli ziko. Leyo ngoDisemba aba bafundi basiwa kwesi sikolo ngamaqela. Izityholo zivakalise ukuqhutyelwa kuso ngomnye wabahlobo abakwafunda naye. Utyholwa ngokuba wabalalisa uboya ngokubakhohlisa ngelithi ubasa kwifama yakowabo. Suka ngesaquphe baxhwilwa liqela labanye babakhwetha. Kwaba kanti kukuqala kwabo ukugagana nohlaselo neentuthumbo, kuqenqeleka iintsuku bebethelwa nokuphuma imivumbo emzimbeni. Ga ba tsena mo tseleng ba feta ba nkentshetsa. Endleleni bakhupha imela bandigrogrisa besithi masiye kwesi sikolo solwaluko okanye baza kundihlaba, bathi asisayi kwifama. Athi ahlutyulwa iimpahla zawo bandlandlathekiswa bekhatywa zezo zigilamkhuba zabakhwetha nezazisebenzisa izixhobo ezibulalayo, kukho nomhlakulo oshushu kukugcadwa emlilweni. Oku kuhlukunyezwa bakuvileyo kunyalasise inzondo nomsindo kubo nabanenkxalabo yoba kungakhokelela kwizenzo ezigwenxa. Akungoku andisakhathali kwaphela, ndingasuka ndibulale nomntu ndiqhubeke nobomi ngokungakho nto yenzekileyo. Lo gama aba bafundi bahlangulwa ekugqibeleni besaphefumla, abanye ithamsanqa lempilo zange balifumane. Iintsalela zokutshiswa nezikholelwa ukuba ngezabantwana abahlanu abangekafumaneki indawo zifunyenwe kwimingxunyana yamangcwaba kufuphi nesi sikolo solwaluko. Ziqengqelekile iinyanga ezimbini iintsapho zijonge enkalweni. Uthi emzalini iinyanga ezimbini lixesha elide kakhulu ubhuqana nomntwana wakho waduka ngaphandle komkhondo, yaye kubuhlungu ingakumbi bengazi nokuba ezo ziphumo ze-DNA zakuza noxibilili kusini na. Lo gama isebe lephondo lolawulo lobambiswano nemicimbi yezemveli livakalisa ngelithi imigudu ehlanganisana nabakwantsasana neenkokheli zemveli iyabonakala nenkqubela ngokumayela nokubamba abo baqhuba izikolo ezingekho mthethweni zolwaluko. We are working closely with the House of Traditional Leaders in the Northwest to ensure that this work is done, and it is done by people who are legal, who are accredited. But unfortunately, in the process, there are chance takers who go around the province taking people against their will and doing all sorts of things without being monitored by professionals. But we have said to the police they must arrest these individuals. Ukanti amadoda aselula amabini oBakeng Segwabe oneminyaka eli-19 noLeboheng Mafora oneminyaka engama-21 oko ayengaphaya kweengcango zezisele ngokuyanyaniswa nokubhubha kwamakhwenkwe amahlanu ekurhanelwa iintsalela ezifunyenweyo njengezizezawo. Umbutho webhola ekhatywayo weli SAFA ubambe umngcelele ujolise kwiqela le-PSL iChippa United kwibali Buffalo City eMonti eMpuma Koloni. Umbutho webhola ekhatywayo kweli ufuna iqela le-PSL elizinze eMpuma Koloni ukuba liphume kwiiofisi ezikwelabala. ISAFA kwinqila yaseBuffalo City ithe thaca izindululo kwinkampani iChippa Holdings eyongamele iqela lebhola ekhatywayo iChippa United. Izindululo zabo zikhokhelisa ukukhutshwa kwale nkampani kwibala iBuffalo City Stadium eMonti. iChippa Holdings yathi yatyikitya isivumelwano sokuzinza seminyaka engama-20 nomasipala ombhaxa iBuffalo City. Kodwa iSAFA ithi ukuzinza kwale nkampani kweli bala kuyayisilelisa ekwenzeni umsebenzi wayo. Esifuna ilula, sifuna iofisi yethu ibuye nokubana sinikwe i-access kwesi stadium ngumasipala without i-restrictions nakuwo wonke amabala. Imali kamasipala iyeke uinvestwa kweli bala liyi-one, i-investwe kumabala onke. Bunoye eMdantsane, amabala wanamanzi nee-toilets, uye eQonce the same thing, uye eDimbaza the same thing. Imali yethu iphelela apha kweli bala liyi-one. ISAFA ikwathi phambi kokuba ikhutshwe kweli bala, amagosa kwakunye nabadlali bayo abangaphezu kwama-20,000 ayelisebenzisa eli bala. Kodwa kungoku nje abaqeqeshi babadlali abasakhulayo bathi bahlawuliswa imali ukuze basebenzise eli bala. Xa kufuneka kudlaliwe ibhola, sifuna abantwana bazojima, kufuneka sibhatalile, and iitimu ezininzi esinazo locally azinayo laa mali, ngoba like mna bene-development yetim bendiyibhatalile for ujima apha ebaleni. So laa nto ibindibetha, cause ufumaniseka ukuba itim uyi-one kufuneka utransport abantwana, kufuneka babhatalele. Like if ibala beli-free, besizokwazi uarrange ixesha ino-coagents emva kwesikolo, ixesha elithile siyajima sonke. Umasipala ombhaxa iBuffalo City uthi ukuqeshisa okwethutywana ngezakhiwo zikamasipala kuqhelekile, kwaye nabani na onomdla wokusebenzisa eli bala makaqhagamshelane neofisi kasodolophu walo masipala. Kona ezi stadium zezabantu bonke baseBuffalo City, nothi uChippa Holdings kuphela. Kodwa ke uChippa Holdings une-lease agreement anayo neBuffalo City, that ayithethi ukuthi omnye umntu akanosisebenzisa ezo stadiums. Kwingxelo yabo ebhaliweyo, inkampani iChippa Holdings izikhabile izityholo zokuba ayizange yanomdla wokusebenza neSAFA. NdinguSidima Mfeku kwiindaba ze-SABC eMonti. Kamnandi mawethu.